Lihat apa kata Rasulullah. Ada seorang sahabat Nabi yang tunanetra. Apa? Tunanetra, buta matanya. Di zaman Rasulullah tu ada dua Bilal, dua muazzin. Satu Bilal bin Rabah, satu lagi Masjid Nabawi ada seorang lagi muazzin, namanya Abdullah bin Umi Makdum. Siapa? Abdullah bin Umi Makdum. Beliau tu tukang azan. Nah, ada dua muazzin di zaman Rasulullah, yakni di Masjid Nabawi. Satu Bilal bin Rabah dan satu lagi Abdullah bin Umi Makdum. Beliau ni tunanetra, datang berjumpa dengan Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, saya ni tunanetra. Setiap hari saya dituntun datang solat berjemaah di masjid. Orang hantar saya, rumah saya jauh di pinggir kota Madinah. Saya setiap hari datang ke Masjid Nabawi, dituntun oleh orang. Nah, saya minta ya Rasulullah, waktu-waktu lain solat saya bisa datang berjemaah di masjid. Saya minta satu waktu ini sahaja, izinkan saya solat di rumah, yakni solat subuh. Kenapa? Gelap ya Rasulullah, tak ada orang yang nuntun aku nak jemput aku ke Masjid Nabawi. Kalau orang tanya dengan kita, apa jawaban kita? Kasihan tak? Kalau orang tanya dengan kita, Pak, saya ini buta, Pak, tak bisa datang ke masjid, boleh tak saya solat di rumah? Kita pasti beri. Tapi lihat apa jawaban Nabi kita SAW. Lihat bagaimana baginda menjawab. Baginda nanya soalan, kau dengar tak azan daripada rumahmu? Dengar apa? Dengar azan tak daripada rumahmu? Maka kata Abdullah bin Umi Maktum, naam ya Rasulullah, saya dengar. Maka tak ada kecuali bagimu, kau harus datang solat berjemaah di masjid. Sejak itu Abdullah bin Umi Maktum datang subuh berjemaah dalam keadaan merangkak, meraba-raba jalan. Kalau orang yang tunanetra aja tidak dapat pengecualian, kalau saya nanya dengan anda, kita ada dua mata tak? Ada dua telinga? Ada hidung? Ada mulut? Ada dua tangan? Ada dua kaki? Sehat semuanya? Sempurna semuanya? Kenapa tidak datang ke masjid? Apa tadi? Penyakit al-malas. Maka jemaah jangan tinggalkan solat fardu berjemaah. Ini saya sangat tekankan. Bu, ada suami solatnya di mana, Bu? Solat di rumah atau di masjid? Suami ibu solatnya di masjid atau di rumah? Bu, suami ibu solatnya di masjid atau di rumah? Tak solat. Luar biasa. Malu-malu ibu-ibu, takut nak jawab dia. Bu, kalau mulai selesai kajian ni, selesai kita pulang ni, bubar nanti, saya minta ibu, kalau ada suami ataupun anak laki-laki yang dah dewasa, dah akil balik, ataupun saudara laki-laki yang dah akil balik, kalau mereka masih solatnya di rumah, nah, mulai saat itu ibu panggil mereka dengan kalimat pria soleha. Apa? Pria soleh. Kalau suaminya solatnya di rumah, tak mau ke masjid, mulai saat itu panggil suami soleha. Suami? Kenapa? Kerana solatnya di rumah. Beri langsung mukena pada beliau. Bang, pakai tak bang? Nampak cantik bang? Nah, laki-laki wajib solatnya di mana? Masjid. Saya nak tengok ni, mulai esok di mana-mana masjid sekitar Rangatayap ni, pastikan imarahkan masjid. Boleh apa tidak? Sepakat? Jangan masuk telinga kanan, keluar telinga kiri pula ni. Faham tu? Jelas? Lanjut apa lanjut? Nah, terus bab apa tadi? Khusyuk. Di mana bab Ustaz? Nak khusyuk, maka jaga solat berjemaah. Kalau bapak solat berjemaah, tak akan lupa rakaatnya. Betul? Ini dua rakaat ketiga ke kelima nah, itu bila berlaku solat bersendirian. Betul? Nah, pasti lupa rakaatnya, lupa bacaannya. Betul? Nah, bila mana solat bersendirian. Tapi kalau kita solat berjemaah, kita ikut imam. Tapi tak tahulah kalau imam lupa bacaannya. Kan?
5 pun manusia biasa juga kan. Tapi tetap kita boleh khusyuk bila mana kita solatnya berjemaah. Jangan solat sendirian. Tuhan nak hadirkan rasa khusyuk. Yang kedua, cara nak hadirkan rasa khusyuk tu macam mana? Pastikan kita solat tu, anggap setiap solat yang terakhir kita lakukan. Solat yang maksudnya apa? Ya Allah, mungkin lepas ni aku tak hidup lagi, Allah. Mungkin Engkau cabutkan nyawa aku, ya Allah. Maka ni solat isyak ni mungkin yang terakhir bagi aku. Maka pasti kita akan rasa khusyuk solat ni. Kalau itu solat yang terakhir. Terus gimana lagi Pak Ustaz? Nah, anggap setiap solat kita itu, kata Rasulullah, yang pertama tu apa? Islam tu ada 3 kan? Yang pertama Islam kan? Yang kedua iman, yang ketiga ihsan. Nah, ihsan tu apa? Hadirkan rasa ihsan. Apa ihsan? Kamu solat seolah-olah kamu melihat Allah. Kalau tak mampu, belum lagi sampai ke makam itu, belum sampai ke tahap melihat Allah, maka yang keduanya, yakin bahawa Allah sedang melihat kita. Faham tu? Faham tu? Anggap CCTV-nya Allah itu melihat kita. Sentiasa 24 jam, tak pernah habis baterainya, tak pernah tidak dilihat, pasti akan terakam semuanya. Allah melihat apa yang kita kerjakan. Faham tu? Faham tu? Kalau ada yang solat tapi dia masih buat maksiat, maksudnya apa? Solatnya itu ada masalah. Kenapa? Solat boleh mencegah daripada maksiat, mungkar dan dosa. Bukan mungkar dan nakir pula dia. Langsung panggil malaikat penyawal kuku pula dia. Apa? Boleh mencegah daripada perkara-perkara fahisyah, perkara-perkara maksiat, perkara-perkara dosa, dan juga perkara terkutuk dan juga maksiat, kalau kita jaga solat dengan benar. Faham tu? Jelas? Jelas? Lanjut? Lanjut. Ni tak lama lagi masuk bulan Ramadan, betul? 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 Nah, semua semangat nak bulan Ramadan, betul? Betul? Nah, bulan Ramadan tu luar biasa iman kita tu. Iman kita ni seperti gunung, turun naik, betul? Betul? Kapan iman kita tinggi? Bulan Ramadan, betul tak? Betul? Pasti akan naik iman kita di bulan Ramadan. Selesai Ramadan masuk Syawal, tak usah cerita lah. Kan? Iman kita ni turun naik. Nah, di bulan Ramadan tak lama lagi, saya nak sebutkan kepada anda tentang suatu hal. Suatu hari Rasulullah SAW naik atas mimbar. Naik atas mimbar nak berkhutbah. Ketika baginda naik di tangga yang pertama, ada 3 tangga di mimbar Nabi SAW, Masjid Nabawi. Nah, di tangga yang pertama baginda ucapkan amin. Apa? Amin. Di tangga kedua Nabi pun ucapkan amin. Terus tangga ketiga pun Nabi ucapkan amin. Para sahabat yang duduk di bawah melihat perkara itu aneh. Kenapa? Nabi sebelum ni naik atas mimbar tak pernah ucapkan amin. Selesai khutbah, baginda turun dari mimbar. Para sahabat mendatangi Rasulullah. Ya Rasulullah, kenapa engkau ketika naik atas mimbar kau ucapkan amin? Tak pernah pun kau buat sebelum ni, kata para sahabat. Maka Nabi menjawab, ketika aku naik di mimbar, ketika aku naik tangga nak pergi ke mimbar, aku didatangi oleh malaikat Jibril alaihi salam. Siapa? Jibril alaihi salam. Dan beliau telah bacakan kepada aku 3 bentuk doa. 3 doa. Dan tak ada kecuali bagi aku, melainkan aku aminkan ketiga-tiga doa tersebut. Apa doa Jibril? Yang pertama, doa Jibril alaihi salam. Barang siapa ketika mana disebutkan namamu wahai Muhammad, ketika disebutkan nama Allah sallallahu alaihi wasallam, dan orang itu tidak mengucapkan selawat ke atasmu, maka ini orang yang celaka, orang yang jauh daripada rahmat Allah. Kul amin ya Rasulullah. Maka Rasulullah mengucapkan amin. Apa tadi Pak? Barang siapa ketika mendengar nama Muhammad, bila mana dengar kalimat nama Rasulullah, langsung dia berselawat. Orang yang tak berselawat, orang yang paling sombong, takabur.
Maka saya minta nih anak-anak muda, kalau share status kan, ada WA, pakai status di Twitter, di Instagram, di Facebook, apa saja, jangan kedekut kata orang Malaysia. Tahu kedekut? Apa kedekut? Masin. Masin. Bukan mesin garam ke? Pelit kan? Orangnya kedekut, sangat pelit. Nah, pelit ni kenapa? Jangan kita jadi kedekut. Bila mana sebut nama Nabi, kita ketik Rasulullah di WA, di status, kita buat ni, di belakangnya langsung kita letak SAW. Pelaku tak kita? Pelaku tak kita? Disingkatkan SAW. Betul tak? Kenapa nak mau panjang-panjang mengetiknya? Penyakit bukan tak malas. Betul. Kalau kita ketik sallallahu, setiap kata tu sallallahu alaihi wasallam, pasti ada pahalanya untuk kita ketik tadi. Pahala kita berselawat. Maka jangan tinggalkan itu. Status mana pun kita buat, kalau bisa ketik full sallallahu alaihi wasallam, jangan hanya SAW. Betul? Boleh apa tidak ni? Boleh apa tidak ni? Supaya kita dapat pahala solawat, jari kita bersolawat kepada Nabi besar sallallahu alaihi wasallam. Itu kata doa Jibril alaihissalam. Yang kedua, doa Jibril, barang siapa yang mempunyai orang tua, siapa? Orang tua, ibu bapa, ataupun salah seorang daripadanya masih hidup, kalau dia tak masuk dalam syurga Allah, maka dia orang yang paling jauh daripada rahmat Allah. Orang ini celaka ya Rasulullah. Qul amin ya Rasulullah. Rasulullah pun sebut amin. Apa tadi? Barang siapa yang mempunyai orang tua ataupun salah seorang daripada mereka masih hidup, ayahnya masih hidup atau maknya meninggal dunia, maknya masih hidup atau ayahnya masih meninggal dunia. Nah, kalau salah seorang kita masih hidup, si anak tidak berbakti pada orang tuanya, maka si anak ini adalah orang yang jauh daripada rahmatnya Allah. Nah, di Renanga Tayab ni bagaimana anak-anak di sini? Taat nak pada orang tua? Taat nak pada orang tua? Iya ke? Sombong? Dek, nak masuk syurga atau neraka? Ni anak-anak jawab. Anak-anak jawab semuanya. Nak masuk syurga atau neraka? Nah, kalau nak syurga kata Rasulullah, ummatuka wa jannatuka wa naruk. Orang tuamu pintu syurga atau pintu neraka? Orang tua kita pintu syurga atau pintu neraka? Nak syurga, dengar kata orang tua, jangan lawan kata orang tua. Apa yang disuruh orang tua buat. Kalau nak neraka Allah, nak pergi neraka Allah, silakan nak lawan, nak bantah. Ada anak degil sini. Tahu degil? Apa degil sini? Sama degil. Keras kepala macam batu ada. Mana dia? Tunjuk. Biar saya lempar dengan mic. Mana dia? Nah, anak yang degil. Nah, jangan jadi anak yang degil. Kenapa? Syurga tu terletak di bawah mana? Kaki orang tua. Maka jangan lawan kata orang tua. Ni tak taman kita sekarang. Kita panggil anak kita di kamar. Nah, oh boy, apa siapa tadi? Jang. Panggil nama dah. Kan? Oh Faisal panggil. Berkali-kali panggil nama dia tak dijawab. Ada tak? Ada tak anak seperti itu? Berkali-kali kita panggil tak jawab. Oh nak pergi ke pasar nak, tolong belikan mak sepatu nak. Nanti main Mobile Legend loh. Mau main T? Ada? Ada anak-anak seperti itu? Jangan jadi seperti itu. Kalau kita tak taat pada orang tua, maka kita jauh daripada rahmatnya Allah. Ingat anak-anak sekalian, doa orang tua tu makbul. Apa?
makbul. Pasti Allah akan ijabah. Maka kalau bapak-bapak sekalian, ibu-ibu sekalian, jangan marah anak dengan kata-kata yang jelek. Kenapa? Itu bentuk doa. Kalau anak kita buat salah, nah, tegur dia baik-baik. Oh, ni anak kurang ajar. Sebut dia gitu, langsung kurang ajar lah dia. Nah, kalau dia nakal, dia buat salah, oh ni anak pintar, mari sini. Tariklah telinga dia. Anak pintar kau ni ya, anak pintar. Nah, itu boleh. Sebut yang baik-baik supaya anak itu bisa menjadi yang baik. Macam tu juga. Siapa? Syekh Abdul Rahman As-Sudais. Siapa? Syekh Abdul Rahman As-Sudais, imam besar Masjidil Haram. Suatu hari beliau tu masih kecil, masih usia SD. Nah, biasalah anak-anak kecil suka main-main kan. Nah, bila main-main dia marah, maknya marah sampai doanya apa? Semoga kau ni jadi imam besar Masjidil Haram nanti. Langsung sekarang apa jadi? Langsung menjadi imam besar Masjidil Haram, Syekh Abdul Rahman As-Sudais. Luar biasa. Beliau cerita, waktu kecil-kecil mak saya marah saya, bilang gini, kau ni kau besar nanti jadi imam besar Masjidil Haram kau. Baru kau tahu. Sekarang dah jadi imam besar. Jutaan jemaah bisa nangis dengan suara Syekh Abdul Rahman As-Sudais. Faham tu? Maka yang ketiga, doa Jibril yang paling penting ni, Pak. Apa doa Jibril? Barang siapa, dengar baik-baik, barang siapa yang mendatangi bulan Ramadan. Apa? Barang siapa yang mendatangi bulan Ramadan dan dia tidak mendapat keampunan Allah di hujung Ramadan, maka orang ini orang yang paling celaka, paling jauh dari rahmat Allah. Qul amin ya Rasulullah. Maka Rasulullah pun sebut amin. Siapa yang doakan? Malaikat Jibril, sebaik-baik malaikat. Yang aminkan siapa? Rasulullah, sebaik-baik insan, sebaik-baik makhluk yang Allah ciptakan. Kabul, kira-kira kabul tak doa tu? Kabul tak doa tu? Pasti confirm dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, apa tadi? Barang siapa yang masuk ke bulan Ramadan, dia beribadah, berpuasa, tarawih, tadarus, tapi di hujung Ramadan dia tak dapat apa-apa. Tak dapat apa-apa. Dan kita di bulan Ramadan tu cari apa? Maghfirah, keampunan Allah. Kita minta Allah ampunkan dosa-dosa kita di bulan Ramadan. Itu yang Allah beri kepada semua hamba-Nya di bulan Ramadan. Orang ni tadi, dia bukan tak beribadah, solat, semua dia buat, tapi tak dapat keampunan Allah. Maka orang ni celaka ya Rasulullah. Qul amin. Rasulullah pun ucapkan Siapa golongan tu? Nak tahu apa tidak? Nak tahu apa tidak? Maka para sahabat bertanya, ya Rasulullah, siapa mereka ni? Masuk bulan Ramadan kan tentu semua orang akan dapat manfaatnya, akan dapat keampunannya. Siapa golongan yang tak dapat ni? Bukan mereka tak salat, bukan mereka tak puasa, bukan mereka tak terus, semua dia buat, tapi tak dapat apa-apa. Siapa mereka? Siapa mereka? Nak tahu apa tidak? Lanjut atau tidak? Ni sepakat sampai jam berapa kita ni? Sampai? Semangat tak, Bu? Semangat tak, Bu? Baik, siapa mereka ni? Yang pertama, orang yang mensyirikkan Allah. Siapa? Orang yang menduakan Allah, menyekutukan Allah, percaya selain Allah, minta tolong selain Allah, yakin selain Allah. Saya yakin Bapak Ibu semua yang hadir di sini tidak akan buat syirik akbar. Tahu syirik akbar? Syirik yang besar-besar, terang-terang menyembah berhala. Kita umat Islam takkan buat. Betul-betul? Yang kita harus takuti syirik asghar, syirik yang kecil, syirik yang tersembunyi, yakni penyakit hati. Penyakit hati. Nah, apa penyakit hati? Nah, iblis
dia tahu cara nak hancurkan kita. Iblis. Kenal iblis? Ada iblis sini? Setan ada sini? Banyak setan di sini? Mana setan ni? Setan bentuk jin atau setan bentuk manusia? Apa tu setan? Apa tu syaitan? Setan ke syaitan? Nak sebutan di sini, syaitan ke setan? Sebab di Pontianak tu saya lihat bakso setan. Masya Allah, baksonya setan. Kan? Syaitan atau setan? Syaitan. Apa tu syaitan? Bu, syaitan ada dalam bentuk jin dan ada dalam bentuk manusia. Apa tu syaitan? Syaitan adalah segala sesuatu yang menjauhkan kita daripada Allah. Apa? Segala sesuatu yang menjauhkan kita dari Allah, yang menghalangi kita buat baik, itu disebut syaitan. Syaitan ada di kalangan jin. Yang di kalangan jin tu apa? Yang orang kesurupan, kemasukan tu. Kan? Kalau kita bacakan ayat Quran, maka dia akan keluar jinnya. Tapi syaitan kalangan manusia, kalau kita bacakan ayat Quran, kira-kira pergi tak syaitan tu? Siapa kalangan syaitan kalangan manusia? Yang halang kita buat baik. Ni terus, kalau syaitan juga bentuknya wujud dalam bentuk api. Ni kalau kita buatnya untuk kebaikan, pakainya untuk dengar ceramah, baca Quran, share benda-benda baik kan, maka HP kita ini akan menjadi wasilah kebaikan untuk kita. Tapi kalau kita pakai ni untuk hujat orang, untuk caci maki orang, kan, untuk lihat benda-benda haram, maka HP kita disebut syaitan. Betul-betul? Betul-betul. Nah, Bu, kalau ibu bangun setengah dua ni, bangun nak solat tahajud. Nah, ibu pun kejutkan suami. Bang, yuk bang, bangun bang, sama-sama kita tahajud bang. Langsung si suami bilang, nanti nak tidur dah kita yuk. Maka suami anda itu adalah bukan saya yang sebut, anda yang sebut. Siapa-siapa yang halang kita daripada kebaikan disebut syaitan. Nah, syaitan ni tahu cara nak hancurkan manusia dengan penyakit hati. Apa penyakit hati untuk rosakkan manusia? Syaitan gunakan dua senjatanya. Yang pertama, riak dan ujub. Apa bu? Riak dan ujub. Apa maksud riak? Betul, pamer, minta puji. Diperlihatkan amalan kita supaya dilihat orang lain, supaya dipuji oleh orang lain. Ada tak riak dalam diri kita? Oh, bagus jemaah sini, ngaku dia. Di tempat lain tu dia kata tak ada ustaz, tak ada riak saya ni. Orang itulah banyak problem nampaknya. Orang yang merasa aman daripada dosa, dialah orang yang paling jelek. Nah, riak ada tak dalam diri kita? Apa tu riak? Pamer, memperlihatkan amal kita. Ni contoh, bapak pergi ke surau. Mana tabung surau ni? Tabung, ada tabung. Apa tabung? Kota infak, kota amal, ada kan? Nah, bapak datang ke surau Babu Salam, nak masukkan uang infak. Langsung dalam kocek ni dimasukkan. Keluarkan uang kertas merah. Kertas berapa? 100.000. Nah, keluarkan 100 rupiah. Biasa kita keluarkan warna abu-abu je kan. Nah, tapi kita keluarkan warna ni. Langsung bapak nak masukkan ke tabung infak. Nak masukkan itu, sebelum masuk tu bapak lihat kiri kanan lo. Kenapa? Bukan kerana supaya orang tak lihat, supaya orang nunggu orang datang dia. Nunggu. Mana orang belum datang ya? Tiba-tiba ada satu bapak, contoh Pak Iwan lewat. Nah, langsung masukkan bismillah, masuk dia. Langsung apa kata Pak Iwan? Masya Allah Pak Haji, luar biasa Pak Haji kita ni. Infak 100.000 luar biasa Pak Haji kita ni. Ada tak orang seperti itu? Ada. Banyak.
Banyak. Ataupun ketika mana kita beri sumbangan untuk program masjid atau apa-apa acara lah, bila mana namanya lupa disebut, aduh kecil hatinya. Ada tak orang sebut, ada orang seperti itu? Banyak. Aku beri 10 juta kalau tak sebut nama aku tadi. Nah, ni orang yang riak. Saran saya, tak usah sebut nama. Apa? Supaya hati kita terjaga. Takut kita rasa bangga, betul? Disebut nama kita. Oh, Pak Haji kita telah infakkan 10 juta. Tak usah sebut. Tak usah. Takut syaitan mainkan hati kita. Takut riaknya. Nah, cukup bapak sebut, tulis. Kalau disuruh Pak, tulis Pak sumbangan berapa. Tulis, catat, hamba Allah, kan? Ataupun bakal mayat, calon penghuni kubur, tulis dah itu apa-apa. Jangan letakkan nama kita. Boleh apa tidak ni? Nah, contoh nak tahu riak atau tidak, cuba banding solat kita di masjid dan solat kita di rumah. Apa? Kalau kita solat berjemaah di masjid dan kalau kita terpaksa solat di rumah, bagaimana solat, dua perbedaan solat tu? Sama atau beda? Pak, kalau sini kita berjemaah, imamnya baca panjang, baca surah panjang. Tahu surah panjang? Dibacanya Al-Baqarah ayat pertama sampai habis. Ayat 1 dibaca sampai ke ayat 286. Kira-kira jemaah ikut tak? Ikutlah, tak balik kan? Cuma dalam hati kita caci maki imam tu, betul. Celaka imam, dah lah aku sakit lutut ni. Baca panjang-panjang lagi ni. Nah, mungkin kita caci maki imam tu, tapi kita tak akan teruskan saf, tak ada orang pulang. Tetap selesaikan sampai habis. Tapi coba aja kalau solat kita itu terpaksa di rumah. Gimana solat kita? Orang Malaysia sebut solat ekspres. Apa? Solat ekspres. Tahu solat ekspres? 2 minit selesai 4 rakaat. Masya Allah. 2 minit selesai 4 rakaat. Baca surah yang paling pendek dalam Al-Quran. Surah apa? Bukan Qul Huwallahu Ahad, bukan Inna A'tainakal Kautsar, tapi baca Nun selesai. Ada enggak orang seperti itu? Ada enggak orang seperti itu? Bukan desa Nangan Tayap, orang luar kali. Kenapa di masjid bisa kita lama, di rumah kita sebentar gak, Bu? Kenapa, Bu? Surahnya paling surah pendek bacanya, surah Qul-Hu. Sampai malaikat yang menjaga kita ni, Raqib Atid ni, sampai bosan. Apa kata dia? Kau ni 15 tahun, 20 tahun, 30 tahun kau solat, asyik surah sama je kau baca. Qul-Hu je ni. Dalam Quran ni ada 114 surah. Kau tak baca surah lain, baca Qul Huwallahu Ahad je kau ni. Sampai malaikat pun bisa bosan. Kenapa di rumah kita ni cepat solatnya? Kenapa, Bu? Betul. Kerana ada 4 tembok. Betul? Nah, tak ada orang lihat.